saili mua le mālō le atua ma lana Amiotonu ona aopoopoina uma leo me ia te outou. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. O se tasi o foi uportus pa ia e tele ona tātou quotinga ia pe tātou te whaongaina fo I teimi tātou te sa ilia tui se mea pa mana ia o tātou voe au ili mo foi upu fo ilele se vaenga o te reiro mea uma pa na onisi o vaenga o te fia whaasoa I fo mai sa ili mua le mālō o le atua ma lana Amiotonu o le mālō o le atua ma le me tonu I lona mālō mea la ia lua lela fitanoa o Samoa o le mālō o Tonga o le mālō o New Zealand o le mālō o Samoa la e tātou tū maanga I whanua e masani e tātou o le me tonu ia Samoa e fo le me tonu tonu tō ahinga e vatu I lesi ahinga I le tonu ai ono la e whaingoa ino le self-righteous po le me tonu ai a te oi e le mea whai le stangata te vai e tunga lo mafufau ma kware whikau ese a langa ese le me tonu lo mafufau ese le me tonu le stangata me rana e tau tātou self-righteous le ala e tanotus pa ia sa ili le mālō le atua ma lana Amiotonu a whai se le ta ingo le sua I tātou tūma le tātou wanga whamai la I o le matai wa le tonu le whainga wa le tonu le ta ingo le sua wa le tonu le whaingo le ava o asea ono le tātou tūmanga ma kwa le popole al palangi ala koe ngofoi o pese se ka ingo le ava pole ale ka ingo le sua pole alava le mele nei I le popole al palangi asea ono le tonu ia te ia ai matoa le fia le Samoa Mena sa ka kau nga sa o fai me le sa kau mo me le Asia ono le me tonu ia tātou o Amiotonu lana e le popole I le atua pe meda I le atua ono fo ele o sa Amiotonu le mālō le atua o le me tonu le mālō Samoa o le mālō o le atua ma lana Amiotonu e maua Iesu o e maua le mālō o le ala le me tonu le mālō Iesu tonu tuspa ia e te maua I foi e le tasi sa Amiotonu tonu tuspa ia me fona la le nifamele tala le fata oto e se ati so ona Amiotonu ai le fa dus le tala fata oto la nek so nga Amiotonu ai o nga ele me e tonu ia te o ia la fi nga wa ia ai o le me la tano tus pa ia fa tala isa o la mātou Amiotonu e pei o le I o le mai e ta ti malai la tano isa le la to Amiotonu le me tonu ia la to fa mai e pei o le I o le mai pispisia ta ti malai fa mai la I o le o tala Iesu fa tala nga Iesu ale sidi la outou Amiotonu la Amiotonu la farsaio to te le sao le mālō le atua o le tano Iesu le tano Iesu le Amiotonu tangata le tano ai ma le Amiotonu la farsaio o Amiotonu umana e lua fa mai le ima sa Amiotonu na te sao le lanki fa pena fo ila e ai nisio ekalesia e nisio ainga tato uma e le me tonu to ekalesia te latu e se fo le fainga le ekalesia e tonu la to ekalesia sau e se fo le fainga le ekalesia te latu o se si ili mo le si vaenga matutu te latu no fo le si vaenga o le me tonu o e se uma ele se mela la tato fina oi pa un mela fa martala tu spaia sa ili le mālō o le atua ma lana Amiotonu o le mea o le me tonu le mālō le atua ona e moro la I faenga muli fa yupu fa mai ona fa aopoopoina lo le o me ia te oi e te tango la e fai e manao I manuia tu spaia e fai le awala la fa mer tu spaia a te fai awala le to watunu pe te fai nisi awala nisi maua Amiotonu tango e fai le Amiotonu o le atua ona e maua I matala tu spaia o Iesu o le Amiotonu na le atua manuia tata to e fai loai soifua